Yo vertí el té en su taza esa noche, con la misma sonrisa que él me había dedicado años atrás. Pero mis ojos ya no eran los de una esposa ingenua. El veneno no era letal, solo lo suficiente para que durmiera como un muerto mientras yo desenterraba sus secretos. Y cuando despertó, atado a la silla en nuestra sala de estar, con el primer rayo de sol filtrándose por las cortinas, le susurré: ahora vas a pagar por cada lágrima que me has hecho derramar, Javier. Y no habrá misericordia. El reloj marcaba las 3 de la madrugada cuando sentí el pinchazo en mi cuello, sutil como un beso traicionero. Mi marido, Javier, me había drogado con el té que tanto amaba, ese que preparaba con manos temblorosas después de nuestras cenas románticas. Fingí dormir, mi respiración pausada, mientras el mundo se nublaba a mi alrededor. Pero en esa oscuridad fingida, juré que su traición sería el principio de su fin. La casa en las afueras de Sevilla era nuestro refugio, o al menos eso creía yo hace un año. Las paredes de cal blanca absorbían el sol andaluz como si nada, pero ahora, en la penumbra de la noche, parecían susurrar acusaciones. Javier y yo nos habíamos conocido en la Universidad de Sevilla, en una clase de literatura donde él recitaba Lorca con esa voz grave que me erizaba la piel. Yo era Ana, la chica de ojos verdes y sueños de periodista. El hijo de un empresario textil con ambiciones que olían a dinero nuevo. Nos casamos en la catedral, con el Guadalquivir testigo, y juramos eternidad bajo un cielo de estrellas que ahora me parecía burlón. Pero todo cambió con el nacimiento de nuestro hijo, Miguel. O al menos, eso es lo que yo pensaba hasta esa noche fatídica. Miguel tenía 5 años. Un torbellino de rizos oscuros y risas contagiosas. El pegamento que mantenía unida nuestra familia fracturada. Javier había empezado a llegar tarde, con excusas de reuniones en Madrid, olores a perfume barato que achacaba al metro abarrotado. Yo lo perdonaba. Siempre lo hacía, porque el amor es ciego. O eso dicen. Pero esa noche, cuando el té me quemó la garganta con un regusto amargo, supe que la ceguera había terminado. Me desperté o fingí hacerlo en nuestra cama king size, con el dosel de mosquitera ondeando como un velo fúnebre. Javier estaba de pie junto a la ventana, teléfono en mano, murmurando en voz baja. Sí, amor, esta noche. Ella no sospecha nada. Miguel estará con la niñera. Mi corazón se detuvo, no por el sedante, sino por el veneno de sus palabras. Amor, ¿quién era esa ella? Me incorporé lentamente, fingiendo confusión. Y él colgó de golpe, con esa sonrisa ensayada que usaba para cerrar tratos. ¿Qué hora es, cariño? Balbuceé, frotándome los ojos. Él se acercó, besó mi frente con labios fríos. Tarde, mi vida. Duerme. Mañana tengo una junta importante. Salió del dormitorio. Y yo esperé, contando los latidos de mi pulso acelerado. Cuando el coche rugió en el garaje, me levanté como un fantasma. El cuerpo pesado pero la mente afilada como una navaja. Bajé al estudio, donde guardaba mi viejo portátil, reliquia de mis días de reportera freelance. Contraseña, nuestra fecha de boda. Patético. El historial de navegación era un mapa de traición. Mensajes en una app encriptada. Fotos de una mujer rubia con curvas que no eran mías. Cenas en restaurantes de lujo en Córdoba que yo nunca visité. Se llamaba Laura, abogada en un bufete rival. Y sus palabras destilaban lujuria y promesas. Cuando nos divorciemos, seré tuya del todo. Ana es un estorbo. Divorcio. La palabra me golpeó como un mazazo. Pero peor fue el siguiente archivo, un correo a su padre, don Emilio, el patriarca de los Morales, pidiendo ayuda discreta para limpiar el camino. ¿Limpiar? Mi mente giró hacia Miguel. ¿Lo apartarían de mí también? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, pero las sequé con rabia.
No era momento para debilidad. Busqué más, hurgando en carpetas ocultas. Allí estaba, pruebas de malversación en la empresa familiar, fondos desviados a cuentas offshore, sobornos a funcionarios para contratos textiles en Marruecos. Javier no solo me traicionaba en la cama, estaba construyendo un imperio sobre mentiras que podrían derrumbar a su familia. Y Laura, esa víbora, era su cómplice legal, falsificando documentos para encubrirlo todo. Salí al balcón. El aire nocturno de Sevilla cargado de jazmín y humo de chimeneas lejanas. La ciudad dormía, pero yo no. Juré entonces, bajo las estrellas indiferentes, que no sería la víctima silenciada. Javier pagaría, no con violencia burda, sino con la justicia que él mismo había pervertido. Empecé por copiar todo, archivos, contraseñas, capturas de pantalla. Luego, llamé a mi hermana, Carmen, la única en quien confiaba. Ven a casa ahora. Necesito que te lleves a Miguel por unos días. Su voz somnolienta se tensó. ¿Qué pasa, Ana? Todo. Pero no preguntes todavía. Al amanecer, Javier regresó, oliendo a ella. Me besó, ajeno a la tormenta en mis ojos. Preparé el desayuno, té para él esta vez, con una dosis de somníferos de mi botiquín nada letal, solo lo suficiente para ganar tiempo. Cuando cayó rendido en la mesa, lo até con las corbatas de seda que usaba para sus galas. Despertó horas después, desorientado, con moretones en las muñecas. Ana, ¿qué demonios? Sonreí, fría como el acero. Bienvenido a la realidad, marido mío. Ahora, cuéntame sobre Laura. Y no mientas, porque tengo pruebas. Sus ojos se abrieron como platos, el pánico reemplazando la arrogancia. Empezó a suplicar, balbuceando excusas, estrés, tentación, amor verdadero. Pero yo no escuchaba. Saqué el portátil. Reproduje los mensajes, los correos. Cada revelación era un latigazo. Pensé que eras mi todo. Sollocé, la voz quebrada por la furia. Tú planeabas borrarme como un error contable. Él palideció, mencionando a Miguel. Piensa en el niño, Ana. Podemos arreglarlo. Arreglarlo. Como si el amor fuera un contrato rescindible. Lo dejé allí, atado, mientras salía a recoger a Miguel de casa de Carmen. Mi sobrino pequeño me miró con ojos inocentes. Papá está enfermo. Asentí, tragando bilis. Solo un poco, cariño. Mamá lo cuidará. De vuelta, encontré a Javier forcejeando, sudando. Suéltame, loca. Esto es secuestro. Rey, amarga. Secuestro implica valor, Javier. Tú solo robas vidas. Le mostré el primer paso, un email anónimo a la policía de Sevilla, adjuntando extractos bancarios. Malversación. Eso te dará unos años en Alaurín. Pero no era suficiente. La traición era más profunda, un cáncer que había metastatizado. Recordé las noches en que fingía dormir mientras él salía. Las mentiras sobre viajes de negocios. Y peor, un archivo enterrado. Un testamento falso donde me desheredaba, dejando todo a Laura y nuestros futuros hijos. El dolor me dobló, pero lo transformé en acero. Llamé a mi viejo contacto, Raúl, un detective privado de mis días de periodismo. Necesito vigilancia en Laura Vargas. Todo, casa, oficina, amantes. Raúl, con su voz ronca de fumador, accedió. Por ti, Ana. Gratis. Ese cabrón se lo merece. Mientras Javier gemía promesas vacías, yo planeaba. La venganza no sería un estallido, sería un incendio lento, consumiendo todo lo que amaba. Empecé por su orgullo, filtré rumores en los círculos textiles de Sevilla, susurros de infidelidad que llegarían a oídos de don Emilio. El viejo era un dinosaurio tradicional,
un hijo adúltero era una mancha en el linaje. Y luego, el dinero, contacté a un jeque ético de Barcelona, pagado con mis ahorros secretos, para rastrear las cuentas offshore. Cada euro robado sería devuelto, con intereses de vergüenza. La tarde caía, el sol tiñendo el Guadalquivir de sangre. Javier, exhausto, murmuró: «Te amo, Ana». Fue un error. Lo miré, los ojos secos. El amor no drogate, Javier. El amor no planea divorcios en la sombra. Lo até más fuerte y salí, dejando que la soledad lo devorara. En el coche, llamé a Carmen: «Necesito tu ayuda. Vamos a hundirlo juntos». Mi hermana, siempre la roca, respondió: «Dime cómo, y lo haremos sangrar». Esa noche, soñé con Miguel corriendo por los naranjos de la finca familiar, riendo libre. Desperté decidida: la traición de Javier no solo me había roto, me había forjado. Y ahora, él vería cuán afilada podía ser una esposa herida. Los días siguientes fueron un baile de sombras en nuestra casa, ahora un escenario de guerra fría. Javier, liberado bajo amenaza de más evidencias enviadas a la prensa local, caminaba de puntillas, sus ojos huidizos como un zorro acorralado. Intentaba reconectar flores de El Corte Inglés, cenas caseras con paella que quemaba por nervios. Pero yo respondía con sonrisas gélidas, palabras medidas que cortaban como vidrio. «Come, cariño. Necesitas fuerzas para tus reuniones». Él tragaba saliva, sabiendo que cada bocado era una trampa. Carmen llegó esa semana, instalándose en la habitación de invitados con maletas llenas de determinación. Mi hermano mayor, maestra en un colegio de Triana, era el contrapunto perfecto a mi furia, práctica, lógica, con un sentido de justicia que rayaba en la venganza poética. «Primero, proteche a Miguel», me dijo mientras bebíamos vino tinto en la terraza, el flamenco lejano de algún bar sonando como lamento. «Envíalo a la finca de la tía Rosa en Córdoba. Allá estará seguro». Asentí, el corazón apretado. Miguel, con su mochila de dinosaurios, me abrazó fuerte: «¿Vuelves pronto, mamá?» «Siempre, mi sol. Papá y yo tenemos que arreglar unas cosas». Con el niño a salvo, nos sumergimos en el plan. Raúl, el detective, envió el primer informe. Laura vivía en un ático de lujo en el casco antiguo, pagado con regalos de Javier. Fotos la mostraban en brazos de él, pero también con otros: un socio de Javier, un político local. «Es una trepadora, Ana. Usa el sexo como escalera». Carmen silbó, hojeando las imágenes. «Mira esto, mensajes donde planean demandarte por inestabilidad emocional. Quieren pintarte como la loca para ganar la custodia». La rabia me subió como bilis. «¿Custodia? ¿De mi hijo?». Decidí contraatacar en el frente familiar. Llamé a don Emilio, fingiendo preocupación filial. «Suegro, Javier está distante. Creo que hay problemas en la empresa». El viejo, con su acento castizo de Castilla, gruñó: «Va, tonterías de juventud. Ven a la finca, hablaremos». Viajé sola a Laja Siente, en las afueras de Badajoz, un laberinto de olivos y secretos ancestrales. Don Emilio me recibió en su estudio, rodeado de retratos de Morales estirados y adustos. Le mostré extractos selectivos, no todo, solo lo suficiente para sembrar duda. «Javier desvía fondos, suegro. Para un amante». Sus ojos se endurecieron, venas azules latiendo en las sienes. «Imposible. Mi hijo es un Morales». Pero la semilla estaba plantada. De vuelta en Sevilla, Javier notó el cambio. «Hablaste con mi padre, ¿verdad?». Su voz era un hilo tenso. Asentí, sirviéndole café. «Solo preocupación, amor. Por nosotros». Esa noche, lo oí en el baño, vomitando nervios.
Bien. El primer corte sangraba. Pero el twist vino de Raúl. Laura no era solo amante, era su media hermana. Fruto de una aventura de Don Emilio en los 80. Javier lo sabía desde hace años. Y su amor era un tabú retorcido, alimentado por resentimiento contra el padre que los unió en sangre prohibida. El informe incluía un preliminar. Robado de cepillos de hotel. Mi estómago se revolvió. ¿Incesto? ¿Eso era su traición verdadera? Compartí el hallazgo con Carmen, quien palideció. Dios, Ana. Esto destruye a todos. Pero yo vi oportunidad. No a nosotros. A ellos. Planeamos filtrarlo anónimamente a un tabloide de Madrid, El Confidencial, disfrazado de escándalo corporativo. Hermano y hermana enredados en malversación, el imperio Morales al borde del colapso. El artículo saldría en una semana. Pero primero, un tise, envié a Javier una captura de LAN. Sé tu secreto sucio, Javier. ¿Cuánto vale tu amor ahora? Él irrumpió en la cocina esa medianoche. Rostro demacrado. Mientes. Laura no es. Pero lo era. Y sus ojos lo delataron. Se derrumbó de rodillas. Sollozando, fue un error, Ana. El odio a mi padre nos unió. Te juro que te amo a ti. Amor. La palabra me repugnó. Lo empujé contra la pared, uñas clavadas en su camisa. Amor es criar a Miguel solo, mientras tú follas a tu hermana. Amor es drogarme para planear mi ruina. Carmen entró. Teléfono en mano, la policía llamó. Investigación preliminar por fraude. Javier se irguió. Ojos inyectados en odio. Me las pagarás, puta. Te quitaré todo. Huí a la calle. El aire húmedo de Sevilla pegándose a mi piel como culpa. Caminé por el Alcázar. Fantasmas mudéjares susurrando venganzas antiguas. Llamé a Raúl, acelera con Laura. Quiero su vida desmoronada. Él advirtió, cuidado, Ana. Esto te consumirá. Pero el fuego ya ardía en mí, y apagar era impensable. De vuelta, encontré la casa vacía. Javier había huido a la finca. Bien. Que corriera hacia su padre, hacia el abismo. Carmen y yo bebimos hasta el alba, planeando el siguiente golpe, demandar divorcio con todas las pruebas, exigiendo la custodia absoluta y la mitad de los bienes. Miguel crecerá sabiendo la verdad, dije, voz ronca. Ella me abrazó, no sola, hermana. Somos invencibles. Pero en el fondo, el peso de la traición me ahogaba. Era yo la villana ahora, tejiendo ruinas con hilos de dolor. No. Javier había encendido la mecha. Yo solo avivaba las llamas. La semana trajo el primer terremoto, el artículo explotó en redes. Hashtags como escándalo Morales trending en Twitter. Don Emilio llamó. Furioso, ven ahora. Javier. Desde la finca. Me suplicó por mensaje, perdóname. Por Miguel. Bloqueé el número. El juego había comenzado. Y yo jugaba para ganar. La finca de los Morales en Badajoz era un mausoleo de privilegios, patios empedrados, piscinas que reflejaban cielos tormentosos, sirvientes que susurraban chismes como hojas secas. Llegué al atardecer. El sol hundiéndose como un presagio, con Carmen a mi lado como escudo. Don Emilio nos recibió en el salón principal. Javier a su flanco, demacrado, con ojeras que lo envejecían 10 años. Siéntense, ordenó el patriarca, voz como grava. Esto es una abominación. El aire olía a cuero viejo y traición. Don Emilio desplegó documentos, el artículo, impresiones de mensajes, el informe de Anne que Raúl había filtrado con maestría. Mi hijo, mi propia sangre. ¿Incesto? Fraude. Javier tartamudeó, padre. Es mentira. Ana lo inventó. Me giré hacia él. Sonrisa serena. Pruebas no mienten, Javier. Tú sí. El viejo lo abofeteó. Eco resonando como trueno. Eres una vergüenza.
la empresa se hunde por tu culpa. La confrontación fue un torbellino de acusaciones. Don Emilio me miró, ojos entrecerrados. Tú, nuera. ¿Por qué no me dijiste antes? Fingí vulnerabilidad. Lágrimas genuinas brotando. Miedo, suegro. Miedo a perderlo todo. Pero por Miguel, lo hago. Él suavizó, palmeando mi mano. El niño es un Morales. Tú también. Si limpias esta porquería. Javier siseó, no le creas, es una manipuladora. Pero el daño estaba hecho. Don Emilio ordenó auditar las cuentas, congelando activos. Javier, arrinconado, prometió, lo arreglaré. Renuncio a Laura. ¿Renunciar? Demasiado tarde. Esa noche, en la habitación de invitados, Carmen y yo revisamos correos frescos de Raúl. Laura había huido a Madrid, pero no sola. Con el político, sobornado por Javier, planeando contraataque legal. Nos demandarán por difamación, dijo mi hermana, frunciendo el ceño. Necesitamos más. Yo asentí, el pulso acelerado. El siguiente paso, contactar a la viuda de un socio arruinado por los Morales, una mujer llamada Isabel que había perdido su hogar por deudas falsificadas. Únete a mí, le dije por teléfono, voz temblorosa. Juntos, los derribamos. Isabel llegó al día siguiente, una sombra de mujer con ojos hundidos por duelo. Mi marido se suicidó por ellos, confesó, mostrando facturas manipuladas. La incorporamos al plan, testigo clave en la demanda civil que preparaba mi abogado, un tiburón de Sevilla llamado Mateo. Esto es guerra, Ana, me dijo él en su oficina atestada de legajos. Pero gánala con hechos, no con odio. Odio. La palabra me quemaba. Era eso lo que me impulsaba, sí, y lo abrazaba. Mientras, Javier intentaba sabotaje, mensajes a Miguel, manipulando su inocencia. Papá te extraña, hijo. Mamá está enferma. Carmen interceptó el teléfono, borrando todo. Ese bastardo, masculló. Llevé a Miguel de vuelta temporalmente, bajo vigilancia, para un fin de semana en la playa de Cádiz. Arena dorada, olas rompiendo como mis pensamientos. Papá vendrá pronto, mentí, mientras él construía castillos. En el fondo, el mar me susurraba, ¿y si lo perdía todo en esta venganza? ¿Valía Miguel el precio? El clímax se gestó en una junta familiar forzada. Don Emilio convocó a parientes lejanos, una aquelarre de tíos y primos en la sala de banquetes. Javier, acorralado, confesó parcial, Laura fue un error, pero el fraude fue por la empresa. Mentira. Proyecté los correos en una pantalla improvisada. Voz firme, robó millones. Suegro. Para ella. Para su familia secreta. El salón estalló en murmullos. Primos exigiendo dimisión. Don Emilio, rostro ceniciento, lo desheredó verbalmente, fuera de aquí. No eres mi hijo. Javier me miró. Odio puro, esto no termina. Ana. Te destruiré. Salió furioso. Neumáticos chirriando en la grava. Esa noche, el twist me golpeó como un rayo. Raúl llamó. Voz urgente. Ana. Laura está embarazada. Y no es de Javier. ¿De quién? Del político. Pero el falso que usamos era real en parte. Don Emilio era el padre de Laura, sí, pero Javier lo sabía y lo usó para chantajearlo, desviando fondos bajo amenaza de escándalo. Mi venganza había desenterrado un nido de víboras, incesto no solo de hermanos, sino un triángulo paterno filial retorcido. Me derrumbé en brazos de Carmen. Sollozos ahogados. Lo que hemos destapado es monstruoso. Ella me meció, pero es verdad. Y la verdad libera. Al amanecer, don Emilio me convocó solo. Sé todo ahora, dijo, voz quebrada. Laura es mía, sí.
Un pecado de juventud. Javier me extorsionaba. Lágrimas en sus ojos. El titán roto. Ayúdame a salvar lo que queda. Por Miguel. Asentí. Pero en mi mente, el plan mutaba, no solo hundir a Javier, sino purgar el veneno Morales entero. La venganza se volvía titánica. Un laberinto de lealtades traicionadas. Y yo, en el centro, ya no era la esposa herida, era la juez implacable. Madrid era un hervidero de intrigas. El skyline de acero y cristal reflejando mi determinación fría. Viajé allí con Mateo, mi abogado, para confrontar a Laura en su bufete de Gran Vía. La ciudad bullía de turistas y ejecutivos, pero yo me sentía invisible, un espectro en tacones altos. Mantén la calma, me advirtió Mateo en el taxi. Esto es deposición, no duelo. Pero mi sangre cantaba venganza, un flamenco interno de pasión y rabia. Laura me recibió en una sala cristalada, rubia impecable en traje chaqueta, vientre apenas abultado bajo la seda. Sus ojos, verdes como los míos pero venenosos, me escanearon, Ana. La esposa cornuda. Vienes a suplicar. Sonreí, sentándome con gracia felina. No. Vengo a ofrecerte un trato. Desplegué carpetas, pruebas de falsificación, sobornos, el embarazo como palanca. Aborta el escándalo, o te hundo con él. Ella palideció, mano protectora en el abdomen. Es mío. No de Javier. Lo sabía. Pero el mundo pensará lo peor. Hermana al amante, ahora madre de un bastardo político. La negociación fue un ajedrez sangriento. Laura contraatacó, tengo grabaciones. Tú secuestrando a Javier. Podrías ir a la cárcel. Bluff. Mis ataduras eran suaves. Su secuestro una farsa doméstica. Inténtalo. Repliqué. Y verás cómo tu carrera se evapora. Al final, cedió, testificaría contra Javier a cambio de inmunidad parcial y un pasaporte nuevo. Odio a ese cerdo, escupió. Me usó como peón. Ironía deliciosa. Salí victoriosa, pero el peso del feto inocente me carcomía. ¿Era yo el monstruo ahora, de vuelta en Sevilla? El caos se desataba. La policía allanó la oficina de Javier, incautando servidores. Él, prófugo en un motel de la costa, me llamó desde un número desconocido. Ana, por Dios, detén esto. Miguel te necesita entera. Risa histérica brotó de mí. Tú lo rompiste todo. Ahora paga. Colgué, pero sus palabras se clavaron como espinas. Miguel, en la finca de Córdoba, dibujaba familias rotas, papá con una X roja. Está enojado, dijo, ojos grandes. Lo abracé, susurrando promesas que dudaba cumplir. Carmen orquestaba el frente mediático, leaks selectivos a El País, pintando a Javier como villano corporativo. Hashtags justicia para Ana Chanding. Mujeres compartiendo historias de traición. Me convertí en símbolo involuntario. Entrevistas en TV donde lloraba con dignidad, no por mí, por mi hijo. Don Emilio, desde su torre de marfil, me ofreció alianza, desnúdame el pecado, y te doy la empresa. Tentador. Pero desconfiaba, los Morales sangraban ambición. El conflicto escaló cuando Javier secuestró de verdad documentos de la finca, huyendo a Portugal con ayuda de primos leales. Raúl lo rastreó, un yate en el Algarve. Fiesta con yates y cocaína. Es su fin, Ana, informó. Organicé el golpe, alerté a Interpol vía Mateo, con cargos de evasión fiscal. La redada fue cinematográfica, helicópteros sobre el mar. Javier esposado en cubierta. Bragas de Laura aún en su bolsillo. Videos virales lo crucificaron. Pero el twist me golpeó en pleno vuelo de regreso. Carmen irrumpió en mi hotel de Lisboa. Rostro pálido, Ana. Elan. No es completo. Laura es hija de don Emilio.
Sí, pero Javier. No es su hermano. Es tu medio hermano. El mundo se inclinó. Mi madre, muerta hace 10 años, había tenido una aventura con don Emilio en los 70, antes de casarse con mi padre. Javier lo sabía. Lo usó para unirnos en matrimonio, sabiendo el tabú latente. Me casaste sabiéndolo. Sollocé. Para controlarme. Para el dinero familiar. La revelación me destrozó. No incesto carnal, pero un lazo sanguíneo retorcido que hacía nuestra unión incestuosa en espíritu. Carmen me sostuvo, no es tu culpa. Él es el demonio. Pero el espejo me devolvía una extraña, ¿había amado a mi hermano? El asco me invadió. Seguido de furia purificadora. Llamé a don Emilio, sé tu secreto con mi madre. Y el de Javier. Silencio sepulcral. Ven a casa. Hablemos como familia. La hacienda de esa noche era un cementerio de linajes rotos. Don Emilio confesó. Voz temblorosa, tu madre fue mi gran amor. Javier lo descubrió. Me chantajeó para casarse contigo. Unir fortunas. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. Perdóname, Ana. No lo hice. Tú creaste este monstruo. Javier, traído de vuelta en custodia. Nos miró desde la puerta. Esposado, somos familia. Ana. Sangre llama a sangre. Vomité en el baño. El lazo invisible asfixiándome. La venganza mutó, no solo destrucción, sino exorcismo. Demandé a don Emilio por ocultación, disolviendo el imperio Morales en quiebra controlada. Javier enfrentó juicio, fraude, extorsión, tentativa de homicidio por el té drogado. Laura testificó. Voz quebrada, abdomen prominente, me destruyó. El tribunal de Sevilla bullía de flechas. Mi testimonio, el clavo en su ataúd, me robó la vida, pero no mi voz. Miguel, ajeno, jugaba en el jardín. Lo miré desde la ventana, hermano de su padre. El horror me ahogaba, pero lo enterré. Por él, reconstruiría. El juicio fue un circo romano. La sala del tribunal en Sevilla un coliseo donde gladiadores de togas se destripaban con palabras. Meses de preparación culminaron en esa mañana de octubre. Lluvia torrencial azotando las vidrieras como lágrimas divinas. Entré con la cabeza alta, falda negra ceñida como armadura. Miguel en casa con Carmen. Javier, en el banquillo. Me miró con ojos que suplicaban y maldecían a partes iguales. Ana, murmuró cuando pasé. Ignoré, sentándome junto a Mateo. La fiscal, una mujer de acero llamada Vargas, ironía cruel, presentó las pruebas, correos, transferencias, el frasco de sedante encontrado en su estudio. Testigos desfilaron, Raúl con fotos incriminatorias, Isabel con su duelo crudo, Laura ahora exiliada en Barcelona por videoconferencia. Voz distorsionada, Javier me prometió el mundo, pero me vendió por su padre. El jurado, andaluces curtidos, tomaba notas, murmullos como olas. Mi turno llegó al mediodía. Subí al estrado, manos temblando bajo la mesa. El Queens de mayo. Mi marido me drogó. No para matarme, sino para borrarme. Describí la noche, el té amargo, la fingida inconsciencia. Lágrimas fluyeron. No fingidas, desperté a un matrimonio muerto, a un padre para mi hijo que planeaba robarle el futuro. Javier interrumpió, mientes, fue un juego. El juez lo amonestó, pero el daño estaba hecho, el jurado frunció cejas. La defensa contraatacó pintándome como obsesiva, citando mi secuestro como histeria. La señora Morales es una mujer despechada, arguyó el abogado. Un dandy con corbata roja. Mostraron mensajes míos furiosos, editados para sonar locos. Ella orquestó esto por venganza, proclamó. El público jadeó, y por un instante, dudé. ¿Era yo la villana? Mateo me susurró, mantén la verdad.
Rebatí en reexamen, despechada. Sí. Pero justiciera. Él robó millones, yo solo devolví justicia. Don Emilio testificó a regañadientes. Bajo inmunidad parcial, mi hijo es culpable. Yo. Fallé como padre. El twist del lazo sanguíneo salió a medias, el juez lo selló como irrelevante. Pero el rumor se filtró, envenenando la prensa. Titulares: incesto en el Imperio Morales, sangre maldita. Javier se hundió en su asiento. Rostro gris. El veredicto cayó al atardecer. Lluvia cesando como bendición. Culpable en todos los cargos, 10 años en prisión. Restitución millonaria. La sala estalló. Yo me quedé inmóvil. Vacío triunfal. Javier. Al ser llevado. Gritó, te maldigo. Ana. Miguel sabrá qué monstruo eres. Sus palabras me helaron. Pero Carmen. En la puerta. Me abrazó, ganamos. Hermana. Fuera. Flechistegadores. Entrevistadores me acosaron, satisfecha. No. La justicia no borra cicatrices. Conduje a Córdoba esa noche, recogiendo a Miguel. Papá se va de viaje largo. Le dije, besando su frente. Él asintió, confiado. Pero en mis sueños, Javier susurraba maldiciones. Las repercusiones fueron un dominó, la empresa quebró. Don Emilio se retiró a un convento franciscano en Toledo. Penitencia por pecados. Laura dio a luz en secreto, mudándose a Valencia con el político quien cayó por corrupción. Cadena de traiciones. Yo heredé ruinas, la casa en Sevilla vendida. Ahorros mermados. Pero custodia absoluta de Miguel. Empecé de cero. Freelance en un periódico local. Escribiendo sobre mujeres traicionadas. Venganza no es odio. Es renacer. Firmaba. Pero el vacío persistía. Carmen notó, estás cambiando. Ana. El fuego te consum. Tenía razón. Noches en vela, toqueteando el frasco vacío de sedante, tentada por oscuridad. Un día, Raúl llamó, Javier apelará. Y tiene unas pruebas de tu hackeo. Pánico. Mi jeque de Barcelona había sido traced, emails míos expuestos. Me irá a la cárcel. Sollocé. El conflicto interno estalló, confesar o contraatacar. Mateo aconsejó inmunidad por cooperación. Pero eso mancharía mi victoria. Elegí el riesgo, reuní evidencias contra Javier en prisión. Sobornos a guardias para más fraudes. Un ciclo, me dijo Carmen. Rompe, o te arrastrará. Miguel, ahora 6. Preguntó por qué papá no llama. Mentí, está lejos, aprendiendo. Pero el peso crecía. Un secreto más en mi tumba de verdades a medias. Entonces, el clímax personal, una carta de Javier, entregada por carcelero. Sé que eres mi hermana, Ana. Y que me odias por eso. Pero Miguel es hijo de Don Emilio. Lo planeé para atarte. El mundo se fracturó. Mi hijo, fruto de un lazo prohibido. No mío en sangre. Lágrimas ciegas, furia cegadora. Corrí al convento, confrontando al viejo, dime que miente. Él confesó, arrodillado, un pecado más. Para unirnos. Vomité en el claustro, el hábito de monje manchado. La traición última, mi vida. Un constructo de mentiras. Regresé rota, pero forjada. La venganza no había terminado, acababa de nacer de nuevo. El convento de Toledo era un laberinto de piedra fría. Ecos de oraciones rebotando como acusaciones. Enfrenté a Don Emilio en la celda austera. Luz de vela danzando en su rostro demacrado. Dime la verdad, exigí. Voz un susurro roto. Él se persignó. Ojos hundidos, Miguel es mío. Javier lo supo por un test prenatal falso que falsificó. Quería controlarte eternamente. Atarte con sangre. El aire se espesó, asfixiante. ¿Y yo? Sabías que era tu hija. Asintió. Lento.
Tu madre me lo dijo antes de morir. Javier lo usó todo, incesto implícito, herencia retorcida. Perdonadme, hija. Hija. La palabra me golpeó como un exilio. Corrí bajo la lluvia toledana. Calles empedradas resbaladizas como mi cordura. En el coche, sollozando. Llamé a Carmen, todo es mentira. Miguel no es. Ella maldijo. Voz firme, vuelve. Lo resolveremos. ¿Pero resolver? Mi hijo. Mi ancla. Ahora un lazo de vergüenza. Javier había tejido una telaraña donde cada hilo me cortaba. De vuelta en Sevilla. El invierno crudo azotaba el Guadalquivir. Niebla envolviendo la ciudad como secreto. Miguel dormía, inocente, mientras yo velaba. Pistola de aire comprimido, reliquia de caza con mi padre en la mesita. Tentaciones oscuras, un tiro al corazón de Javier en visita conyugal. No. Mi venganza sería limpia, quirúrgica. Contacté a Mateo, nueva demanda. Anulación de paternidad para don Emilio. Custodia reforzada. Él jadeó, esto destrozará al niño. Ya está destrozado. Por mentiras. La apelación de Javier llegó como tormenta, audiencia en Jerez. El libre bajo fianza. Engordado por estrés carcelario. Entró pavoneándose. Abogados a flanco. Ana quiere más sangre. Proclamó al jurado. Mostraron mis emails saqueados, pintándome como conspiradora. Ella inició la guerra. El público murmuró. Duda sembrada. Mi turno, testifiqué el lazo sanguíneo. Acta oficial ahora en mano, pedido en secreto. No es mi hermano, pero planeo que lo fuera en espíritu. Y Miguel. No es de ninguno. Guests colectivos. Javier palideció. Falso. El juez ordenó pruebas genéticas inmediatas. Semanas de agonía, hisopos a Miguel. Resultados sellados. En la sala final. Bajo luces fluorescentes. El veredicto, don Emilio padre biológico. Javier despojado de derechos. Custodia a la señora Morales. Con supervisión. Javier rugió, eres un veneno. Ana. Te pudrirás sola. Lo arrastraron. Su mirada prometiendo infiernos. Pero el verdadero clímax fue privado, confronté a don Emilio en el hospital, donde el escándalo lo había infartado. Visítalo. Me rogó por carta. Fui. Miguel a mi lado. El niño curioso, ¿es mi abuelo? Asentí, entrando en la habitación estéril. El viejo, tubos y monitores. Extendió mano temblorosa, perdóname. Nieto. Miguel retrocedió. Instinto animal. Yo hablé, no hay perdón. Solo cierre. Leí el testamento revisado, todo a mí, por redención. Rechacé, donándolo a viudas como Isabel. Quédatelo en tu conciencia. Las cadenas cayeron entonces. Vendí la finca, mudándonos a un piso modesto en Triana, cerca de Carmen. Empecé terapia, desentrañando capas de trauma, la madre perdida, el marido el monstruo, la familia al farsa. Miguel floreció. Escuela flamenca. Amigos ruidosos. Te quiero, mamá, dijo una noche, acurrucado. Más que a nadie. Lágrimas puras. No de rabia. Javier cumplió cadena en Alaurín. Apelaciones denegadas. Roto por dentro. Laura, con su hijo, desapareció en anonimato. Un eco de lo que fui. Don Emilio murió en paz. Confesión al fraile. Yo escribí el libro Sangre traicionada. Bestseller en España. Voces de mujeres resonando. No era venganza, era catarsis. Años después, en el puente de Triana, con Guadalquivir fluido abajo, miré estrellas. La traición me había hundido, pero nadé a superficie. Javier pagó, pero yo renací. Y en esa libertad encontré paz, no perfecta, pero mía. Irreversible, como toda elección en el filo del abismo. Fin.